Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Diyosa. Ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilinged nak itinagan a Diyosa. Nasapa apimusay dagiti naganak mi. Dimakkel kami nga kakabsat kadagiti kakabagyan mi. Napasarak ti kinarigat ti panagbiag, kabayatan ti panagbalasang ko. Agsangsangitak tunggal malagip ko ti kinarigat ti biag a nagdalanan mi kinimanang ko. Nadaanak iti kaayan-ayat, iso ni Miko. Amok nga ay ayaten nak ni Miko, ngem mariknak, nga awan pagbanagan ti relasyon mi. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay-drama ti pakasaritaan ni Diyosa. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pasensyakan tadi to ilang ordinaryo apanganan. Tinang ipanakyan kay tila ito yung anibersaryo ta. Okay laan. Agam dito iti pasigurado kan ka. Napudno ti panagayat ko kan ka. Happy 2 years anniversary. Kastamat kan kami ko. Sa anak ama o maamang iparik na iti ayat ko kan ka. Miko, Mabalin ka ding arakopon ka. ala, nagado ti tao dito eh. Kita mo, kita andatan. Man ano kumangay. Sa anak ama ba'y namang ipakita ngay ayatan ka. Diyosa. Miko, ibatanak man. Apay, mabisin ka din? Agore ka, tayo nakman damagan Jordan ta. Diyak kayat amabisin ti ay ayatek. Miko, agdugaw ka. Das ka na agsarita ta. Anya ti pagsaritaan ta? Diyak kayatan, Miko. Anya? Ay ayatan ka. Ngem, Di ka kumagsaw iti kasta. Inran ang paimit nga anibersaryo ta saktan nak. Saan kumakasta Miko, awan ti masakbayakan ka. Amo matiri ka tibiyag mi. Ha? Sige, mapanakon. Saan? Di na kumamot panawan. Hi, Miss Beautiful. Umisam ka mata. Nagseryoso ka matunayan? Mawatan ka, Diyosa. Nakitak met ang naladingit jay boyfriend mo idi pinanawa mi jay restaurant. Masukatan to iti ragsak dayta no siyakon tikat kaduam. Tom, Sa dino ti kayat mo apapananta. Tapno mailiw-liwag mo day tarik nam. Tom, mabalin ka di adagasan ta tigayam ko. Ni Daisy? Uwan ko ma. Tapno sumurot mat kadata. Apay kit dinasaan. O sige, tatagasan ta tigayam mo. Si kagayam ni Daisy akanayon nga istoryahan kanyak ni love ko. Wen, siyak. Pagarup mo siguro girl lalo, niya. Daisy mat gamin tinagan mo. 16 ngamin titawan ko. Joe, agam, nakiktutak. Love ti awag mo kani friendship ko. Tabay nakigtot ka. Oy, nagbit mo ti paspasamak. Ada ka lai abroad. Ita, nagawid ka ket love mo ni Diyosa. Kasano napasamak dahi jay? O di damagam itigayam mo. Oy na, dito'y pakanginaan a resort. Tinakikitaan tayo sige ibati ka pa dito Tom. Tayo nang agluto. Rumba nga ni Diyosa ti kasarsaritam. Saan na siya? Love, adu ti arapap ko para kadata. Iswarumba nga kasartan. Agkasarta na dagos?
Ta sino kumati kadwa kay Jane Alpasan na balay ko no saan asika. Asino ti mangimanyahar iti negosyo abangunek no saan asika. Nakaplano kan? Wen, iso nga'y mabot iti 55 ti edad ko. Gapot ang nagplan-plano laeng tinararamid ko. Katita tanakita kan, matungpalen dagiti plano. Tom, Ay ayatan ka, Diyosa. Iso nga agkasarta ko man. Oy, makanta yun, lovebirds. Nakaluto ako. Oh my God, nakaluton ti gayem mo. Mangantayon. Ay na, nag-sweet kayo maten. Tagsinsinubo kayo. Italaang kami na nagayatak, Daisy. Tom, nabsugakon. Sana mabalin ang mabisinan ka. Ado ti ginatang ko amakan. Laglagi pa, masyak tinagluto. Diyos, Kanya kay palubos ang mabisinan ti Reynak. Oy, nauna yan. Sana kasta ni Miko? Saan ka di? Daisy, Ay, sorry. Nalagip ko lang ni Miko. Ay, ano ba yan? Ex ko nam, Daisy. Ex mo ni Miko? In break nan, kaduanak pa'y, iti break na ni Miko. Ay na, nagpartak, hindi paspasamak. Ay, maulawak, Mildred. Ay na, Diyos. Nagdakalan dahil ti pagyanan tayo. dito'y kayo matan nga agnaed iti pamilya, manang. Ngam, saan ka di nga agungat ni Tom? Nasingpot ni Tom, manang. Iso amis mo din ng ibaga amabalin yung taagnaed dito'y. Nagswerte ka talaga, ading ko. Ay, dahito yan timang parang ay iti panagbiag ta. Igam ko matan ti bank account mi adwakan ni Tom, manang. Intalag na amin kanyak. Anya? Dakkel tinaurnong na kabayatan ti panagtrabaho na di Saudi. Kat, kaano nga ron ti kasaryo? Inton umay asaba dun. Ha? Apay nga ron asaan ka nga excited? Manang, Ay na, ading ko. An-anwam ni Miko no isulatan ti pampanunutam. Ay, lipato mo day dya tao. Ay na, wow! Nagpintas mo ti wedding gown mo? Nagninapay day ta, kan bagbagay mo, girl. ay na, natungpal matlaangan ta arapaap ko ama ikasar. Ay na, syakla ko mantisi ka. Tamagnak iji altar. Daisy, kita amtuman no umay ni Miko. Ay na, girl. Lipato mo ni Miko. Ni Tom, tirumbang nga ayatem. Kitaan ti picture dagiti lovebirds iti naghanimunan da. Oh? Oh? Ay na, makasangit ak. Papay nga. Ay na, nagpatinggamot langan ti panagregrigat mi iti biya. Ay, true. Sa bali itan ti biyagyo. Jack laing pagarop ang makadano nak dito Europe, Tom. Rugrugi pa'y lang dayto, Diyos. Adun tu pa'y ti mapasyar mo apagilyan. Ay, ayatan ka, Tom. Ay ayatan ka met, Diyos. Kat buklen ta tinaragsak a pamilya. Nagmayatan day ta kinatang ni Tom asingsing mo. Regalo na kano kanyak, manang. Ure awan ti selebrasyon. Regregaluan nak ni Tom. Ay na, nagsayaaten ading ko. Numauma kanto iti dayta, ited mo kanyak Wen, manang.
Si kanton ti makaammo di ti balay ha. Numapan na kun iji parlor. Wen nas ka na bantayam dya intalagkan ka ni Tom a negosyo yo. Wen manang. Kat, anya ngay, agdadagsen kan? Saan manang? 5 atawan mi nga agdandan na. Ngam, awam pa'y mat anak mi. Ay, mabutang mat nga rod ama pan agpakita iti doktor. Ay na, itaaklaan na kainan na, tanagado ti customer itay. Daisy, Payakas la Biyernes Santo na itarupan. mabalin ka di akadwa anak. Papananta? Basta, sumurot kalatan kanya. O sige, sikati boss, sikati masurot. Lugar mo dami ko da ito'y. Wen, Daisy. Abay ngay meta dito'y. Anya taramiden ta? Day taman ti balay dami ko, oh. Oy, di mo ibaga Bumaba ka. Inkadamagan no adda dita. Anya? Alan no adda ni Miko. Ibagam akayat ko ang makasarita. O sige. Daisy? Ay, siyak na ito'y. Anya ter aramidem dito'y. Makitam ka di day taalugan? Apay? Lugan ni Diyosa na ita. Namiss ka, Miko. Diyosa. Okay lang ang kadikan ka. No, agsanggirak dito abaga. Awan mo't siguro ti agungat. Sa balikan, Diyosa. Baknang ka na talaga. At dabukod mo alugan. Ken tilangam. Kaslasaan ka bumakbakat. Saan na ka naragsak? Anya? Saan ang magatang ti kwarta ti kinaragsak ti may sa atao? Si kalat ti sapsapulak, Miko. Ha? Di mo lang mo ti kinaragsak ko. Tanakita kay ita, Miko. Arako panak ko, ma. Madandanaga ng itiday tang araramidem. Sabay sakti ka na yun mo akadwa, no kasta makisinara ka kanimiko. Daisy, syakti makaamukan ka. Nagsimpat ni Tom nga asawa. Gamapay subliam pa ilan ni Miko. Manon atawan anagan-ano sakit idan na ni Tom. Anya tararamidan na kan ka? Ititid na ba't amin? Basta, jak ay ayatan ni Tom, Daisy. Mapilpilitan nakla makidandan na kankwana. Ay na, gulo dahi ti asar-sar kam. Apay dahi ta amiko? Barupay? Sigurado ka nga awan ka relasyon na? Han, agkasaltan. Uray simple laang, no day tati kabailan ta. Jonah, Mano ka di aninong kaninang ti ayaban ta. sa anak sa kaya nakasagana. Anya? Podno ka di jay bagbagada. Nga da nakakotse anang bisita kan ka iji balayo. Jonah, Agpudno kami ko. Insukat na kon iti day jay babae. di ka ko magsawi ti kasta. Ay ayatampay nagayam day jay babae. Anya ti ar-aramidam, Diyosa. Kita man nila kay mo. Sumangpat ang nabarbartag. Aginong tupay no sumangpat dito balay. Mana, Ingka kasarita. Laglagi pam. Isu tinangilong aw kadata itinarigat a panagbiag. Saan ang mabalin alukwam ni Tom? Kunam siguro ajak amuti aramidam. Jaklag tagtagari, Diyosa. Ngam amok alimod nga agkit-kita kayo kanimiko. nabartag ka manan, Tom? Sana ka nabartag, Diyosa.
Kaya't ko lang ay liwliwag ti parikot ko. Tom, Ibagaman kanya ka. Anya ka di pa'y ti Jack na itadkan ka. Tapno na anay ang matagikuwak ti ayat mo. Tom, Amo kaluklukunak, Diyosa. Ngamsaan ka mabali na papanawan. Wanuguraan. Gaputa ay ayatan ka. Impa ay kuti amin kan ka. Ngam apay anaaramid mo ti kastoy. Apay alinukunak. Apay abay-bayam ni Tom agman maneho itilugan ng uray na bartek. bayama, kasta ti kayat na. Ay naisakit mo kumamit di tao. Uray di mo ay ayatan. Kasanungay na dadaka sa mapasamak kan kuha na. Miko, among, uray simple laang ti panagbiag ko. Basta si katikaduak, naragsakak. Diyosa. Damok idi, apaman abumaknangak, naragsakakwan. Nagbitutak. Sana nasayat dahil nga aramidin ta. Saan anasayaan? Naragsak tamat. Sung batam dahil tawag iti cellphone mo. Hello? Sa dinong ti ayan mo, ha? Apay? Agawid ka. Madisgrasya nila kay mo. Anya? Makipagladingit ang iti pupusay nila kay mo. Agyamanak, Miko. Kadwak ni Jonah. Condolence, Diyosa. Miko. Anya ti kaya ta sa wanda ito'y? Kaya ta ka nga imbitaran iti panagkasarmi ka ni Miko. Kasta ka di? Okay. Congratulations. Best wishes. Doble lading itinapasamak kanya, Mr. Lonely. Agamuray kaskasan ho, napanunot ko, anasaya at asaan asyak ti pinili ni Miko. Iti agdama, busy ak amang imatmaton iti pinanawan ni Tom ang negosyo. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Diyosa. Pagayam Diyosa, dispensaram ngam kastoy ti makunat. Nagbasol ka iti asawam ket natay asaan ka nakapagkidaw iti pamakawan. Husto tinakuna ni manang mo. Anitom tinangilungaw kada kayo iti rigat. Impaay na ti amin akayat mo nga aging gaita ket pakairanranutam. Rumbang kuma as sinupapakam dayta a kinasaya at na nga uray kunam asaan mo nga inayat. Ala, saan ka na sidiren? Ket sapay kuma, tamaamiris mo, arumbeng, asupapakam iti kinasayaat, ti tao, anang ipaaykan ka, iti namay. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan at Diyosa, iti San Fernando, La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan iti materiksyon, Virgie Bagley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag na oras kada kayo ang